Sendero de colores, flores amarillas. Tenerife me enseña a respirar paso a paso, sintiendo la tierra. Un viaje puro para el corazón. Sabor a montaña y brisa del mar. Un rincón secreto por descubrir entre árboles viejos y frutos del sol. Aquí el tiempo vuelve a parar, caminando despacio, sintiendo la libertad. Tenerife. 이제 갑니다. 우리 오늘 2월 8일?